Region 7A, Sibol Tagumpeng Bay.
Mamaya pa tapo main tapong meto nga panan. Sakdala may payang kay kaming Ginoo. Ginoo ini po yung kay kaming masayang kayabakan na ng makanano ganing Diyos. King kabukas siningat me po yung balang metong kay kami. Ginoo salamat po kay pagkalubong sika na ng po. Salamat po ikpa kay pagkalubong biet pagkabiye kay kami. Ginoo waman pong kanganting kangabayawan kakulangan wagwaming pamilya. Ikpangin ng kayabakan na iti makatipon kami king balayan mong santuaryo banting upayang Diyos. Ang kanyang kepong magkipag-aral karimbanal mong presensya. Ginoo sana po balang paksang talakayan mingining kaoras. Kaya kaming convention panuwanan mo laik pa. Ikpambanal ngayon kaorasan na iti alala pong kapupusan ding pasalamat mi kaya kaik pa. Ginoo pakidalang milaki kareta pong kaya kaming pengaring mapilang pang makatagan may mudasyon kaya kaming kasal. Ginoni naman sana po yung ating bitbit ating kapanandahon wa mga tilo karing kuburan takunangan. O karing mga biya sa Diyos ko sana pisan mo karing maipaya mong gamat. Banting upayang Ginoo mo kanya mila pa pong nga kaya beso suyo king banal mong harap. Ginoo ang timurin din talete na puning kaya kang kayo pa yan. Matuwaya manobay Diyos ko parati sana po yung karilang sikan ng pong persa. Banting upay makaindo pong malay nga galawan ding banal dang tungkulan ikpa. Ginoo ngayon kaurasan iti. Puni po yung pinili mo ka rin nakal talete na puning kaya kang kayo pa yan. Ginoo kabudlok-lukan na sa pong luklukaning kalam. Ganap na sa pong ay bating kayang sarili nireretang pasabing paibat kaya ka Diyos ko. Ila pong miyapsingin ng kayabakan na ito. Banting upay makanyano pong ibulalag. Ipambanal. Anong makanano Diyos ko? Alaki pong balong ay blas ka rin dapat mga pinimpuryan dakat samban king pa-espiritu mat king katatuan. Ginongin ng kayabakan na iti sana pubuklat maing kaya kang pasbulan kaya riyan banwa. Patipan mo po yung kaya kang kayo pa yan. Ginoy tapong pengako mong mapamatulang Espiritu Santo. Ya sana pong tubod mo ngayon kaurasan iti banting upanyan turong pong tumait kaya kami. Ipangin kaibakan iti bendisyonan mo kaya nga sana ipapagkalaman mo kaya nga sana ipahing banal mo prinsesya makanya niya pong mirapak ko rin kaya kaming puso pong kaisipan. Inoy papamilitan mi sa blake kang timur ni bugtong mo anak kaya kaming tagapagligtas ng Ginoong Jesucristo kambay daring lukob at saob daring kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Iyan asa po.
Good. Ayan. Makahalugod kayo. Kong puso. Alam niyo. Ano paya. Yagyo na ning Diyos. Kaya kong sa pangat yuyu. Diyos. Yagumiyo. Ang pusong malinis. Tapatan kayo. Yung pamagpagnayan kitang metong inmit mong katapatan tim kong pangatiyo. Gitiyo pinsang alinis. Ang meto nga Diyos. Makiabeya pinampon makignayan. At yung malinis sa puso. Hanapin. Diyos ay makiagum king kalingas-ngasan. King mit mong kapayapaan.
Kain tulot na ning balang kataw kaya kayo. Mga at yuyu. Yung pagugnayan. Tapat. Kaya bibili. Kaya manatili yo. Abangatin kong sikanan. Ganap kayong tapat. Amin tuampon magobro. Etang kaburyano. Ang meto nga Diyos. Ngiti. Ing tunay ng panintunan. Ing anak na. Tutuki king kayo kagulutan. Ngit mong kalinisan na puso. Dapat matulid king kayang harapan. Kagum na. Kaya tinda patamayap. Tinganapin. Kaya kayong lema doktor. Iyampon kabyas. Kayang kaligtas. Kaya sa kakalingwan iting kabyas na iti. Ang parating makadatok karing kaya kong balang puso at kay saan kanito. Yan man mawaglit kaya kayo. Yan man kabyas nan manatili karing balang puso yo. Rin ko manume. O man king obrayo. O man karing balang tuknangan yo. Kabyas na ning Diyos. Ang parating manatili. Balang lulanan nyo. An kapilan man. Yaring malili. An kapilan. Kagumdaring kabyas na no. Andyan. Pagkalub na ning Diyos. Naseseyo. Ning anak na ning Diyos. Mibangon kopin. Yabe ng Kristo. Wading bagay ket isulip. Dading panintunan niyo. Bagay. Apindeti ding kabiyasanan ng Diyos. Yang maigit yung paninasan karing balang puso yo. Yang maigit kulkulan niyo. Yang maigit paulagan niyo. Waiting. Bagay ket isulip. Material, malalaso at mag-git. Takwan niyo. Mayaos kayo. Paulagan yung magit, paninasan. Makayinggil king Diyos. Hanapin. Kaya kayong kabyasnan. Ening pisasabyan niyo. Yaos tema. Kasulong na ning kaya kayong espiritu. Tipin ng makananong anak na ning Diyos. Na kayo king panahon. Pag nasa nyupin magit. Kayo. Dadlading espiritu. Apiniti. Kananong magit pakikwanan nyo. Une pamaminto. Apamagobra yatin katapatan kitang metong sumula. Din kaya kayong espiritu kal. Anong makananong anak na ning Diyos. Kaya kayo pinispiritu nga. Makananong pakabsyan nyo lo. King karelang kayayan. Apiniti ing kayayan. Mano na ning Diyos. Tapin. Makananong may gityoping pakabsyan. Ano na ning Diyos.
Kaya ko ping pamaminto, din kaya kayong espiritu. Kanyan yung agnasan, tunay kasulong, di may gityupin, kapan, kasayan, tabungan, kaya kayong pangatyo, hanapin, makananong, makipag-obra kopin, kang Yeso Kristo. Kaya sabiano, yang pangatyo, yang atsuyo, kaya timawan tao, kaya din kayang alagad, nabi da, nung makananong, kat diyang mangan king kayang pangatyo, tapot ya pekibat na, pamangan. Sinabi da ding alagad, kaya kung pamangan ng maminto, kaburyan ng igpako, kini kayupin anak na ng Diyos, kawan nyupin, ing tunay ng kaburian at pamilya. Tunay-uneping pekab siya. Yapin, sasabihan ko kaya kayo, na kayong makiyot sa sobra. Kaya ko biyasang mapapagal, ang pong titikal, dan kalubna ng Diyos kaya kayo. Tingkyan ko pinmayawos, pang magobra at magobra, kaya lang kayang ganan, abangatin kayong biye, ang ponsi kanan. Kana ako ping pangatyo, kayo kulis siya, kingarapan, pasan niye, akong makananong ken eto yo ikela kung kabyas na asan niya king sag ng Pedro asan niya king 22. Nga na po kiniking Pedro, higit na king lilinis yo ding kekong kaladwa, kinguli na ning kekong kapimintuan, king lugud ay kukupas ka ring kapatad, kalugod kayo ing metong at metong, Anong dimdam niya nanong sasabihan napin ka rin itna ing lilinis yun kaya kayong ing lugod kakalugod kayo metong at metong sasabihan nga manupin na tune ka rin lugod po ning katapatan niya sa anak na ning Diyos agawa na ning tao ing kayang pangatiyo
King sangkap-sangkap, maging dalerayan kaya kayo, ang king kekong pamagobra, at yung maigit king puso parating manatili. Mamintong tapat, tinlugod, kekong pangat. Kayo kakalingwan iti anak ng Diyos, bagom namurin pin, tulong yu, ang maigit, ng pamagobrayo. Etang metong a Diyos. Kanya nyupin maigit, ipakit kayo, maging matatag kong maigit at ilang king labanan nyo, eko sa susuko. Maigit kong matapang. At man, ing mabayat akapanamdaman na durugang kingyato. Tapot, ing tapat amago barang at yukang Kristo, yake kaniti. Ing at yukopin, tapat king Diyos, Diyos, sana kayo king kiyang kalamampo paya, kapamila tanapin ning pamamila. Ang eko miyabe king kapanamdaman. Ang malaya kong makapag-napin. Kabakod kayo,od na ning Diyos, ingat yu kayo makapasakop kayo. Nabilin ko kaya madiari sang titi mamintuyo. Ako yung kasangkanan, karingkekong balang kasarilinan. Ganap apamagobro. Malinis sampung akong managumpe etong ko sa pamisip, kakalugod, alunusan, kaya ablas sing marawak king marawak. King kaniti kayo mayawos, magmana kayong metong salamat kaya ko ng salamat king Diyo. Karing pigkalub na yasnan kaya kayong ang ikongan kaya kayo ang paitawli o pailakwan kaya kayo misasaglulo kayo mag-obra king niyang magit ing dala na matulid akong managumpe sayang akwang dasan itang kekong paninasan ananing manunuan niyang misadsad hanggang kawakasan magmana king korona
Palasalamat kay pang magit ing kapib lang yung magit king Diyos. Kali yung kaya kayong kayausan yung pandemic ay tiyak kapanamdaman king yato ang malaso kan kanito lalong magit malayan akong mag-over makananong karing kapat yari kong magmisyon Kenya kailan ng Sumbaga kaya ko namuding makuyad kong sinuyo ang bayan kaya ko nga takwan ko lugod na ning Diyos kami pala na kaya ko ng kaya panla at yuman patnube na adios. Manan aning mayap ayo ing kalam makanyan keng ibabiye ang po ni pagkal sabing konbensyon ngini kaya kayong gagalawan misan king pabulan nanula ring bage, maging lalto kaya kayo, kayang lalong mayakit ing kapanyudongnan karing sarili. Ing sablang bage, yabiela ring amano karing kekong pakiramdam, ing kambanting upayang ing tao, anyanong sikapan, luguran, king kayang kasarilinan, an malyaring miyapse, an malyaring lunto kaya kayo, lalong kaigitan king. Bakit binyeke yung amano ketang napon? O, ing pagsadyan ye, ing pormerong konbensyon, king kaya kayong bayong banua. An may git, mi pa sigawan la, karing kekong kasarilinan. Wala. Karing kekong katandanan, ding kamanong miyabiye, karing balang metong kekay.
Ang atiyo at ngeni kanako makiramdam. Kasaglungan lo karing ama nung dimdam yun na. Pang material miya biyela kaya kayong pamag-aral king penandit. Dapat din ka na akong ibe. Yan timong pagkalob kaya kayo. Kami pasagiwa karing kekong katandanan. Uling akakit ko ampon ababatiyo karing bilang sasakupa ng sentro ng Sibol. Nanesa kaya kang Sibol ing mayakit. Atas amiyabiye karing balang metong kaya kayo. Ano? Alang mamepe. Ang kakabesa. Alang bolong-bolongan king oras na ning kaya kayong pamitipon. Alang luwal ampon lulo. Oras na ning kaya kong pamanyambang nga na nung eto tong presiso. Alang mumuli hanggang eyari ing kekong katipunan. Ni maralas akakit ko kaya kayo. Nape sa diya kay oras ayan tikan maliyaring ipawaga ko kaya kayo. Eyo papaten karing kekong katandanan ding amano ang pong batas. Karing balang metong kaya kayo. Na alang pili, alang mamuntukan. Aras king tungkulan metong kayo king Diyos. Arianye, ing miyabiye, oras kaya kayo, king kaya kayong pamitipon. Katandanan niyo ikong sabla, makanano kong mayakit. Kaya kayong pangayat iyo, kasanong sunga na ning pulong ating mumuli kaya kayo. Makanano kong mayakit ikong sabla, kaya kayong pamanggalo king atinong kaigitan ding bala. Etang ditak abage nga na mayayakit kayo. Etang ditak abage, alto kayo. Pagkulang lang ganap ding balang sa. Ding sablang kabiasnan balik-balik lo karing kekong pakikam. Tutulutan ning ing maging maklaklo ding o migmula, migpasimula king kekong kasalpanta at ding ama ng mibabiye karing kekong pakiramdam na nababating. Balikye kananing kakong amano. Kung ating lalto, membro yaman o manungkulan. Kena ariyan ing mesabing katipunan. Inan yung batas ding kekong sarili. Ining binyeke ing batas ke kayo. Ing ganap karing sarili yo. Ang malyaring eko balik-balik karing amano. Eko dinatang ban malyaring sugatan da kayo ali. E dinatang ko ban malyaring pasagawan ko. Atas, keko hanggang sa sakupa ng sentro ng Cebu. Eti kakilayo. Eti miyabiyela kaya kayo. Ako nga man. Akong direktiba. So,
Yeko ke kayo. Kekong pamanggalo. At sa atidwa mo katao. Kaya ka rin halawang nun. Patitang metong makanya. At ang gagalawan nyo, yung kekong katong dati dua mo, naduan ko kaya kayo. Dari mo sana. Maging mayan. Lalo na. Sabing dalan, ayan, anong babiye ko kaya dapat ngening ingdalan dan akakitiyo. Agkulangan niyang bina, karing kailangan ng pon dapat agawanan ng tao. Ang malyaring sa walang bage, miyabiye. Ang atiyo karing kelang kasarilinan. Pinoning era pamandalo aring mamilatan king may sabing dalan. Paning sa walang bage, yung miyapag, karing kekong pakiramdam, ketang napon maging kingeni. Yarngi kong sabla, kong miyabe-yabe. Tasan metong, dapat ayan timo, mga inaking ateyo king kasalpantayanan, kayong masikan, ikayo ing yarin mo niya puwersa. Yaring mantabi, yaring itangkinan, eko papay kamali ka rin. Ting sa walang bage, ayati yung mayayapag. Ekong pakiramdam. Kabiela. Kanan. Karing kekong sarili. Ning pamanaliksik hanggang kabiasnanan ng Diyos, panmalyaring pagdulapan niyo. Anay kayungan. Maging mayap ayaluwagi. Inuman kaya kayo. Saltoya sano, ing metong asira, ing metong atuknangan. Kayo na sa panenayan ikong sabla ing iti king kapamilatan daring kekong pamiyabe-yabe. Ing larinan, an malyaring tang sira, ene malyaring dagol. Kaya kayong pangayatiyo, king kaya kayong pamagaral, king kekong kas. King sa walang bage, ayatiyong makapalob, king kekong kasalpantayanan, panatilyan yung ganap, karing kekong sarili ban iti, kaya kayo. Ting sa walang bage, king ikasulong na ning bage, kaya kayo. Yakit kayong ating katapatan, king kekong pamanggalo, karing kekong katungkulan. Ingalang kasangkanan na anuman king bayang galo yung tao. Ulidaring mayap yung pamakiramdam king penanditay. Ko, baga nakaku, karing kekong katandanan, biyayan yoring batas abinyeko, king balang kekong pakiramdam. O nga na alang pangaliban.
Pan malyaring galamanalo, galmangano ning tao nga tiyo king kasal. Uling ken ko may kilalo. Ken ko may yakit. Malyaring inapusan do, rengaliwang kapatid yung kayabe yung king kasal pantayanan. Kayo nuwanan. Naging modelo kayo nung wari mo sana king pamanggaloyo karing balang katungkulan niyo. Yakit kayo. Tatangal kayong atina, king ketasan itangantas ay atiyo, king kayong pamag-aral. Na karing balang biyeyo. Kung mapili ring kayong guyabnan, ding ate yung kabiyasnan. Maging panyulong yan. Tao kaya yung pag-aralan ng ponsorian king kayang kasarilinan. Kung sablang mamilatan pa'y sakop ko nga nakaring mamunto. Talang maging kasangkan, akong panamdam, yaring galmangan. Tablangan na. Age, ayati. Akong amano, nakakit kulo, kababatyo ko, ing milalakola at mawawala lang ulaga, tao nga tiyo, kanan akatatala, ano, maging kabiyasnan laki kayo. Karing tao, o king karelang katandanan, ang amanong miyabiya karing balang. Kasayangan nyo lo ding oras, tawon agugugul. In konbensyon karing balang biyeyo, misan king pabulan. Panan yung atin kong iwag amaliyaring panyulong pang maigit king kekong kasalpantayanan. Maglakong magtindo. Anang kukulayat ka ring tao, salin ako po yanay iti pakatabaya. Dapat nga nang magtindo, mayayakit yang paya. Makanano ka mong. Wala. Nanting ama nung sasabihan ng iti pakataba. Dapat iyang mababayang alimbawa yung binye kong ngeni kaya kayo. Ang malyaring ding kabyasnan ay ate yung mayayapag kaya kayo. Mo, ding ate yung manungkulan, ding ating katungkulan, aban malyaring magsalita. Aban malyaring ibiyeda itang kabyasnan ay ate yung sablang sakop ang ake kayong pamitipon yung ulago yan yung dalan ding ate yung membro ban kita miladlad dudurot itang kabyasnan ay atiyo an malyaring iti kaya kong gawan emo ing tao ing pakiramdam iyo karing balang amano nune nga na maging talada pa iyo. An malyaring mayakit kayo ikong sabla. Atinong kaigitan ding balang dapa iyo. Makiramdam manibat ngeni. Namu kanita bineke ing ik.
karing kekong kaisipan. Waling metong kayo mo arapana. Laging magpatutu. Alakad matulit arapana ng Diyos. Kapamilatando ring ililibayan kong diwa. Ililibayan kong kabyasnan ban kanita. Anang malyaring maging puna. Sakit daring tao. Amang galona. Palang metong ke kayo. Ning lugod na ning Diyos. Kon asawo. Tube. Kikawaring ke kong kapamintuan. Eya, may bibili, kingablang, ing balang metong ke kayo, king ke kong pamaniwan. Ding ati, pa yung kaya naka panyoring ke kong dapat. Magbili kayo, nung no ka rin ako, binili. Huling aliwaing tawing memili ke kayo. An kanita panyatang naningaldo ing mapi. Pugit king mesa. Bagay abiniyeko. Paya mong katao. An maging ulilo. Ayap akapakayan. Kung kasal pantayanan. Sablang bagay panuanaw ng Diyos. Kung pamirapat dapat mayak. Yaring idagulyo karing sarili. Kita miyabe-yabe kayong maigit. Nangana paliban, ayap, apaman. Bad king burina ning. Naringi kong sabla, akit ye karing bukas itang. Ako ring ditak at ning amanong miya. Yaring ipawaga ko lang. Yaring pasagiwan ko lang. Ako manding batas. Ayuman. Tawong daramdam. Anyula naman. Ding akong sarili. Yaring huling nung ken, yo ing parating kakulangan. King malambat apanawon agi. Yaring ikayo ing makiramdam. Kung sabla parate ko sa yung maragol as oring kaya kong kapamit.
at amangayap man itig maging mayan lagi iyong matatangal king yato yung nasat kayo pag umasin uling ating king kekong pamay kekong kabilyan. Yan kaingatan adwan keng alaing lawat-lawat ing kaya kayong panuanan ng Diyos. Paringgal mga ning kaya. Ang sabalang bagay mayap you at that you karing ekong sarili. Kaya mo sana maging angin. Ekong kasarilinan king ulido ring akakitiyo. Uling ano pamayap king kekong deti kekong kasalpantayanan toyo kaya kayo nandit akan akong ananda ko at nubayan da ko kung makiyabe akong ganap
Ay pa abak po kay katamungan ang ari ang pong kapatid. Yon iya po impormero tamong ulan. Tawan ng nokarin ing mag-report na po rin kay katamong tamo pong financial report kareng balo na antyangin po yung mamuntukan niya namo po yung masa ne po iba't na ning masa nung atin niya pong monikala ang pong ring palub ne po bang kanita lalong-lalo yung kadwa namang tinipo, yung katapatan, iya po yung dadala na kay katamo. Sana yung katapatan at yung kay katamo, lalong-lalo na po yung peka-emphasize na pining kay katamo po. Sektor, at pega nakano po kay katamo retang batas, pangalingwan taman karetang kay katamo na reason bakit na siguro ating kakulangan ne po napin paga nakara po kay katamo napin rin ne po siguro akakit na naman yung banal tutuki medyo dagdagan talalaret ang bangku kerwal ne po dancing awan ne po etana po medyo kali atiman munta akit na katamo at tutuki protocols na ning kay katamo apin pega nakane kay katamo kailangan niya naman po reng kaya katamo po ne po yung kaya katamong dalan kaya po ka ring medium kaping aldo may naus siya ka na ako na kanong pupuntang medium king dalan at kasabihan ko na naman po yung bundok na nimbiye yung kaya lang mamuntukan yari o ano yung sabi na kaya ng minggu karin lang may kapunta. Siguro po itang schedule kanini. Kawan tamo po para ini mangulilay kay katamong yabe sentro ne po. Ulim pong sabi na naman ning kay katamong kay katang manungkulan kay bundok kita pong perong Domingo ne po. Yan na yung karel ang schedule ay aduan ne po. Siguro kaya Domingo kanyan ilang munta. Uling pong aduan ding for merong Domingo. Ikaduang Domingo nung kanya pong sibol o kanyang tatak ne po. Retang aduan rin siguro malagadya mo pong maglimang Domingo yung bulan ne po. Dapat numisan nung magay in naman pamanadsad ne po. Siguro makatadwaya mo pabanwa ito kaya ne po. Tadwaya mo pabanwa. Ne. Malilyari ito ne po. Hindi katamong kalendar lawen niya nung pong kapat na Domingo. Uling pong ngening bulan ini, 5 pong Domingo. Ne po. So apat yung Domingo itang pamamuntara ring sentro kiking gandalan. Ne po apat. So uling pong malagad jamo mo ito, siguro itang kempamanad sa itang kapat a Domingo, ne po. Ngayon yung tatak ang pong sibol, nung nanoy po yung burida kareta, nung Bayang Domingo o Kuyang Domingo. Ne po, misabi kayo, kayong
Pero itang kapat na Domingo, kanya pong pamanatsad, uling malaga jayta, na kapatid. So, ngayon po, dandamantala rin kaya katamong mamuntukan para mag-report la po kung karing-karelang finance report na po. Kanyapin, kaya po, beta na kayong mamuntukan sibul. Maya pa habak po. Siya po yung pili ka rin kaya katamong puso king pamuning abot sabi king kakalugod tamo po ano king metong at metong at pangadwa po ipang banal ay banal a protector at tatayid kaya katam alang patugot pong pasagiwa nala ing batas malyaring kaya katamong tukyan manibat po king simula ang gaking panahon ngeni na ila ring malyaring buri ng pagawa kaya katam. So ngeni po king kaya katamo po ang dindam kakayanan ko na po makaukol ka ring sinabi dading banal karening kaya katamong programa ing kamatutuana na po kanini na napun po dening ka kaya katamong sentro nauskulapin po dening kaya katamong atlong gamit ketiking sibol sabi-sabi kami at nanapon po kagumna ning Director of Medium kung pilan ka rin na gabinetis present nakapon po uli pong kaya katamong talagang panintunan kanini nung makananutala pong adinan na solusyon itang kaya katamong obra karening aliwata mo pong sentro. So ngayon po yung sentro Sibul Tagumpena ning biye kagumda po rin kaya katamong gamit. Mag-decide la pong huling bangka nito inkarela pong priority ngeni mo rin ing sentro dala na ning biye kalupa na po ning binanggit na ning kaya katamong kapatad huling nung direkya po ing kaya katamong communication kanyan ay ni po ing pikayari mimo naman eni pulmerong Domingo po ag-schedule yan naman ing sentro Sibul Tagumpena ning biye para umaking dalan ing kaya katamong maka-schedule mo rin po kanita ing kaya pulmerong Domingo po Sister Beng. Kaduan Domingo Sister Cora po. Katlong Domingo yung kapatad tamong kasuyo ko po. Itang kapatad Domingo po iya po ing rotation da nung Nino Carela itang uling malaga mo po yan. Ing kaya katamo po nga mag-apat lang Domingo. So ngayon po kasi ketang milabas apansinan ko po uling den kaya katamong sentro ilang pilantamo pong sentro ilang maka-organize. Nang minsan po baluta mo munta ing dalan ay ing bundok. Kota pong kay ela pala makapunta ala pong bitasang munta. Nya po sinabi ko karening kaya katamong gamit keni nung eko po magsilbi kadyo pong sasabihan bangka nita baluminggawan mi. Iya po ing desisyon kanini lalam na po ning karelang pamunuan na Brother Mike keng mediumship. Ini po amalyaring gawan de po kanini ni. So mikaobra tamo po. Either makisabi ko po karen kapatad kanini ing problema kanini ken transport tamo Sister Beng kung may problema uling diya siyang magmanew. Tuki na lamo retang malyaring tuki kanita. Kaya tang kadwang Domingo baka po to obligan kayong kanaong kapatad. Si Brother Day. Magtas naman pong gamat na po. Uling sinabi na kanako mamunto ka na. At bala rin may pagpalang sakyan kaya katayana.
potang ating lakad hanggang sa ano mo yung buridag sa kiyang kareni, i-offer ko la yan. So, wala na kaya na naman problema kanito, ne Chingkor. Wala atang problema kanito. So, kaya tutuking Domingo na naman kanta, third Sunday, kung mag-offer mo naman po, hanggang tricycle yan, isad-sad na naman, yung ngabi ako po yung munta ka rin. Kasi po, anya po pipilmi kengeni, yung dalan, huling natutuna po, atin lang pong gamit, nung atin mong gamit. Pero uli na po ning nag-servisyo, po kalupa ka rin kaya katamong aliwang sentro, atin lang namang gamit. Po, gamit, adwala gamit, gagamitan na nala. Karin po talagang sabi tamong atin lang naman, pero ela pa po bisang magobra na. Kanya po iya po yung prior tamo po kanini, kaya katamo po nga yung anay na po ning Sibol Bank kante na po etamo po sabi na alang munta. Kaya ni pa mo 100% po nung elaman po magsilbirening kahit tamo at makayaos tamo karetang kapatadaliwa. Maliban po karening kaya katamong kaya duwangan na sentro, mas masanting po dahalang daratang ne po. Mas masanting po nung dahala rin pupuntang kaya betamo, lalo na rin sakop na pong Apostol Santiago, uli pong kapataday ni kaya katamo yun. Kaya po nung malyari, talagang sopan tayo. So nga ni po, are ni po rin kaya katamong pasan kunyamo po ne po. Beginning balance sana 325,000 pesos. Collection January to December 20, 112,300. January to December 4,400. Ano po na? 1,430. So 227,056 na po. Total net na po, total na po 552 and 170,000. Naganap po na po kung nang ibibilangan. Ay po, yung kaya katamong 508,425 pesos. Ang po, hiya po, yung ngeni po, rening pera, cash balance na po, 44,105. Ito po ring pera na, cash on bank, 135, cash on ana po sa 810. Ngani po. So sana po dening maging programa tamo maging epektibo la. So reni po rin kana kung asabi uling convention niya nakala pong mag-report, magsalita kay nga review at adwan ko mo naman po na sana agawa tala po ring adwana ning banal kaya katam. Ya po ing adwan ko mo naman kaya kayo lalo na po karing sakop tamong ketiking Sibol. God bless you all po kayo. Payabak po. Maragula
Balwan niyo po, nung yung oxygen ay atiyo, pagkalob na ng Diyos kaya katamo, na po yung mawala. Sayang ibalik. At nakaba pong alang bayad, sabi na ng banal. Uling po yung kakatamong pangayawos, sapin, dem banal. Kung kakatamo yung pagmulawi ng pambasila yan, tatatagyan tatibe, tatapat. Tamo pong isang tukiging batang tano rin awa. Toro po luluwat tamo, sakit tamo bili, sakit seselan, sakit kung nung nano yung kikang sasabihan ng ponggagawan, ya po imbabalik na kito. At yan naman, ingablasana ng Diyos. Migim sa akong espiritista, may aktibo ko. Kaya tapong kaya kami. Kapilang kumamin to, karing magkasakit. Sabi ra ka na ako rin kapatid. Maniwala kang kura, di nga. Dodo, yatang pupunta kay sentro. Magnobene yun. Magmisyon yun. Ay, maglame po. Pero, akong nga patuki, kapatid. Pero uling ako tinok nang. Hindi ko. Ang kaking panahon ngayon eh. Dobli na ako po edad. Kadegla kayong wedding. Kung nga akong ginumeg, umpisa akong masakit. Leko na ako kayong magkakasakit. Kaya palakpakan tayo pong pasipahin gino. Tutuya po yung sasabihan ko yun. Kapuking mete yung kaputol ko yung kolibring. Neking aluang biye. Iarguan mi po yung kanya. Sabi na, lomo na ako, hana. Ko. Pero yung buri ko binyena ni. Pero, naman po makalaman ka na ako. Bakit? Uy, ako po, ako tinok lang eh. Sabi na, inyang bayo ya mawala. Uy, nga ako ninong kesing kem balik, kem nanim paunakan. Naragul na po ka na ako. Na ako, yang ako mo. Mamuntuka na ako man. Ano, pwede ka nga ako. Pero, yung kailungkot, sayang ko kami pa. Taking hospital. Ini, tarikila rin pengari. Ding, anak ko na. Tirang kulaw. Ito nga lang bisa. Sinukal nyo yung puntalanda. Hindi po sasabihan ko ini bangka dito. Ang pumangot siya ako. Ko po kukutsan. Bangka nita mo po. Ayakit tamo. Kaya kapatan kayong pamagto. Yung pong bisa tamo mong po gali. Istong nagtapat tamo kayo. Dakal-takalaban. Yung kasanggata mo, reta mong tatakot. Yung gino, akalupa tamo. Pero, akala po rin yung tatakot. Kaya saka rin tatakot. Bakit? Unong dakala po rin takot, alaman pong pandemya eh. Tara! Asa po po kay libro. Unang mas dakala rin nikikasalanan kaya sa aking gagawang mayap. Ating pandemya. Inyayin gino,
mamata ko iya. Pero yung pamata ko na, totoo ya. Subukan nyo man po. Ako face mask, sa ako makyabe, karang mituran. Nung ako mituran. Kaya po yung sasabihan ko ini. Kaya mo sasabihan yung, kaya magaling kang doktor, at yung kaya ka makwalta ka. No, senador na, mituturan la. Congressman la, mituturan. Mituran, president, salamat mo. Kaya po mituran. Nyapin po, makanyan po sasabihan. Aksistira, bakanda, kataking lunduyan pamanad dyan, di na tayong oras, inyang mawala yung kapatid ko, ninong blessing kayo. Ako pong napin magkasay ko yun. Kaya lang yung pamanabit ko. Bakit? Umayong yung lapo. Sa akin na. Kaya po, sa MBA, kaya sa akin MBA. Pero yung yubog na kakatamang apostol, kaya tayo papaygit. Nyapin po kim pinanditayti. Ako po, ikaming kapatid yung kim pamanadsat. Tamang po. Netong kami ka rin, kukumbinsyan nyo. Kaya kapatid tami minaking ang dalan. Tutuna po kami kim pamanadsat. Nangalambot na naman. Mapilan. Karine na ako mo kaya kayo. So, panyawad ko saan nang dito kasaw, din kapatid kong mimina ka rin. Mangalambot. Ngayon pong kayo man po pala, nung minsan, mangailangan tanong saw. Pero makanyan man, banting pa yung sanang miganap, ingamanwan nyo. Manwanan ng kapatid tamo. Dati po kasi rin kapatid tamo nga reta, pag marakulkula, masipag lang. Masipag lang. Uling pengari na po, masipag yan. Yan pamaminto. Ngayon po, bala mo, Kampung kitang kaya kami ni. Dati, aldodo, magnobeno lang. Itong ating nobeno. Taratang. Itong ating pulong. Pula. Mag-report man, mag-report. Balo nung, ano lang, imbalo ko mo po, yung pengari do, masakit yun. Makalakad, di parang piping. Lalo niya po ito, parang piping. Parang piping po, meron niya ka rin maging aktibo na po. Yung kasalpantiyanan. Lalong-lalo na po, kaya pamanahid ng apostol. Kaya po, may nibatan ding kanto. Kaya po yung maging founder. Kareng kwarta mo. Itong nga po kareng ataguid ko, kanita. Nyamig balik yalukyan. At yan po, ila po ring isipang kung dala ko sana kayong misyonan, uling kayong mga labasan niya, tibulo, ila po ring magagamit. Kami, masyadong pupunta. Kanya, yung magkano mo sana, ne po, kapal ko na hindi na ako. Baka nita, nung adinong ko mang 500 na pesos, saka yung adinan 500 na pesos, makalibo kong pesos. Yan na po siguro makarinig kanita na po. Nung sakali, apamyo, itang kapatid ni. Bayang, imbagay material po kasi katiking niya to, yung number 1 Aliwan naman po yung spiritual. Aliwan naman po yung moral. Bakit po? Kuning nung sabihan mong magpakapadik at magpakatmunga na ng Biblia, dapat yung babye kailangan ng katawan. Lalo yung pakinabang. Nyapin po, yung marine ako, tapalang ko na, banting upayang, itang kakulangan ng sentro. Pamangailangan nyo, may ganap naman po. Po. At, pasibayo po, manyawad ko po, kita ko yung kasupan. At, ini pong kaya kaming
financial statement po, mamatang na ako mo. Mag-umpisa po kitang January 2020, hanggang po kitang December 2020, then pong making total collection mi po, 99,842 lang. Sa pong January. At mag-umpisa pong January 2020 hanggang December, then total expenses mi po, 55,243 and 5 centavos. So, ating kaya pa pong making net a collection at atanan sobra 44,598 and 95 centavos. Hindi kami po inapin po ating kaya po nga sobra yung banwang iti, may labas, 20. Kunin po itang anibersaryo mi, agyang pandemya yun. Sa pong kaya kaming pamisop-sopan. Laos niya po. Inapin ating kaya po pong dita ko sobra. Labas. Sobra ke expenses. Sa aking mitagan. May napunong kaya pantita. Karet. Inapin po ini. At kayo po, dakal salamat. Ayabot po na po yung mesa. Yang kaya katamong maya pawaras po. Kaya kayo. Payabak po kaya katamo. Balo ko po yung pamamuntaketi convention niya po ne. Bala pong tageketi. Pero po misan ang laren kapatad kana ko ako sagot niya po pumunan dili payo ko king pamanungkulan niya po. Pero maluwat ng spirista. Inibat king mula niya din. Na po, umpisa ka rin payangari ko. Pero huli na ning balo ko po atang matake kedi, sabihan na rin payangari keding dalan, bilang gawada akong mamuntukan, atin lang kutang. Na po, kaya ko asagot, huling kota konbensyon kedi, kukutang ko, konbensyon niya o pagtekstula. Niya po, palo ko po kasi itong konbensyon niya nung mga nano sinabi ng banal yapin ta. Niya po, diyan ang problema, mabalo la. Niya po. Kanya pong Domingo, tuto, indalan mangulilaya, karing gamit. Niya po. Pero po, emiya po, kakaitakeng kaya kaming kapulungan. Yung kapulungan mi, tumigimpisa kang alas 8, mayayari kaming alas 11. Diyan ang alaking gamit. Kaya po, uli sinabi natin ng kabo, diyan nga duwalo kayo mo, nung yang pisasabihan nyo, at suya kilibutan nyo. Kaya po, so, panemi pong gagampanan ito. Diyan ang alaking gamit, yung oras mi, so sobra ke po. Kaya po, sabi natin, tundakal katenam, dakal kapupulan. Kaya po, yung magobra, nung magober time ya, dakalya kapanakitan. Kaya po, makanya niya naman po, yung kasalpantayanan. So sobra tang oras keti,
mas dakal tamo tanggapan. Ne po? Yan po ang kutang ko mo kasi misan, ita pong ating datang kaya kaming medium. Ne po? Kasi kitang misan dindam ko, kanya kitang kaya karyang matwa ko, karyaning matwa keni, nung alayang kayabe, malyarin dikil. Ne po? Nanuyay ta ako patasya, uwang ara. O totoo po, uling bayo kong mamuntukan, mangmang ko ka rin batas niya po. Kanya sana, gusto itang milyaring yan, mismo yung spirito bigla ni. Kaya ko po in January ngayon ni, last year ako may mukulat, in January ngayon ni may mukulat ko niyang Domingo. Kaya po, dindam na pong, kaya dintang po na niyang Domingo bisita mi, dear man na Grace Ocampo, ne po. Sabi na, paras na karyang mamunto ang keti. Kami po talaga alagi ang medium. Kanita atin daratang. So minsan atin datang, utapining kalulungkot me. Nung datang ya, paras ko malyaring lukluk, uling at yung batas as sinabi na kanao. Ne po din tang, malungkot kami, uling alaking. Bala pong kaduan Domingo, daratang ya ito. Po? Pero mabasa po niyang iparamdaman ko na ko malyaring magpadikil. Na ating magpadikil sentro na alang yang kayabeng opisyalis ing meto nga gamit. Po? Pero dabde po kada ko ita katadtamo. Impong gewa ko, peparas ko, yatang medium, yatang gamit, nanong alayang kayabe, pa mo didikil kaya kami. Banta atok yan miya itang batas. Pigkalungkutan mi po ita. Ike po dalan melungkot kami. Uling iya makaratang niya. Iba makanyaning milyari. Ne po? Gusto ya po yung konbensyon na pisasabihan ng makanining problema. Kaya ko po magteksto nung i-episabihan yung problema. Ne po? Nandin, saya kami, din tambi kayang banal, pagising norem batas. Kaya po yun, dapat talaga pisasabihan, pati konbensyon, batas. Ne po? Kaya tano, kailangan magsasabi pa kini, nung in konbensyon, konbensyon niya. Kini, konbensyon plus report. Uy, tapo yung obrata yan eh. Kaya po makanyan. Ne po. Kaya na po, sabi natin, di kami, mangulila kami. Mas balagutan din ako, mas natindan din ako nandin, nabidinan kaming medium. Ne po. Sana, diyang may atong mo, at pinargon din kasangkapang ka rin na magbiba na kami. Kaya po Domingo, sabi ko po, may sayain dalan. Ne po, naging kasaya. Uling atikin, di natang medium. Kanya mo nga sobrang saya mi, may ari kami 11:30. Ne po? Po, o ito, tinagay na mga overtime. Maragol kong pasalamat kay kayo. Ne po? Balang mumunta mo tatalad kayo ni alang mali. Bisan po sabi may mali yo. Nya sabi ko ka rin, pengari ko pong katpatad at kaya nakan. Pakisabihan niyo ko, sabihan niyo yung mali ko at tanggapan kayo at pasalamat kong maragul kaya kayo. Kasi po, ingmiyato nga mamunto ka na hanapin kay English. If you want to be a good leader, you must be a good follower. Ne po? Kanya niya po into tema manukulan. Itang hidwaan, lako mo. Kasi po ba tumipayang banal, yung sabiana, indarala ko ana, lugod at kabyasnan. Ne po? Kanya po pairal tayo po. Yan po nung itapi sinabi balang Domingo, pinagaya pong gamit, ngayon pa mo magsaya na kami. Orta po rin habi ako na kasaya. Ne po? Itong may nakit kaya rugusakin, ating kinuldas, may bugya pa po lukso Ne po, nagyaya pong kasaya. Pero diyan nga la, medyo masaya kami pamurin. No, sige kami banal espiritu at makapag-overtime kaya po. Ne po?
O hindi po yung kaning report na nindalan, ne po. Kanya po milabasan na ban mo, hindi kaya kaming kasonhan is 32,262. Po. Ikahandog kaya pang 6,000, maging uli pong pandemic, ne po. Yan na kaya po maglabo pering isa kusa, ne po, balumi masakit imbiye, ne po. Kaya pagkaya pang 6,008. So, miras lang 39,127 ding total ming pera. Kaya kung no po tunggal-tunggalan nung total expenses, ne po, total expenses mi is 27,308. Ne po. So, may karoon kami pang sobrang 11,819. Kaya pong koleksyon mi, ita pong binye mi kiting 25,000 emya po kaya bekeni. Nung saup biyang mi kakapata dito, ba mi nga po no itang 25,000 para abiyabing sa parado. At emya kinwa, kini kaming finansya. Ne po, kanya-kanya kayang bulsa, may saup kang may kakapatad kayang dalan, ba mi nga kakatupad, at abiyata kaya kaming katungkulan keti. Po, tapo, dakalpunda ka na salamat, kaya kayongan, at maya habak pong pasibayong. Mapagpalang umaga po sa ating lahat at umaga po sa inyo po, pingarin po kaming kapatid. Bilang isang, sabi nga po, isang anak po ng dalang po, doon po ako galing po. At bilang apo po ng Sibol, nangapunta nga po kami sa dalan po noong nakaraang linggo. Yan po, sabi nga po yung convention, inopen po ng mamutukan ng dalan ngayon. Ano nga ba ang convention? Sinabi na din po ng ating ng banal na batlaya na bumaba na nilibayan diwa ang pong kabyasnan o kuro-kuro. Bili po ako sa mamutukan ng dalan ngayon po dahil nga sabi nga nung nakaraan, sabi niya, kung sino man yung gustong magsalita sa harap, membro man o manungkulan, magtaas lang ng kamay. Yan po, ang magiging sana po gawin po ng pamunuan po na sabi nga po ay open po sa lahat ang convention. Mapamiyembro, mapamuntukan o manungkulan po, lahat po open. Yun po ang nagiging po ng convention na sinasabi pong kuro-kuro o panukala na gustong ihayag o ikasusulong ng ating kasalpantayanan. Sabi nga po, ang batas ay dapat ipatupad, sabi ng banal po. Yung batas po natin na sinabi po ng kanina, yung kagabi nga po, ikuha ko na po yung sa bawat about medium po. Ngayon po, nakita nyo po, dalawa po ang medium po natin to na nakita ko po nung nakaraan po na bago ang pandemic, napag-usap-usapan na po natin yan ng buong Area 5 na magkakaikutan po sa bawat sentro. Naumpisahan po ngayon po na ang tatak po ang nag-umpisa. Lugod nga po, sabi na nga po ay nakapagsadya po o nakapag-servisyo po ang ating Diacheng Cora po. Nabingi po, masakit niya po talaga po, sabi na po ng Director de Media, Mikong Mike po. Uling masakit siya po, atin yung posibilidad aliya po makapag-servisyo. Tinry kayo pong ausan po yung kay katamo pong pintatak. Sabi natin po, yung busy na po ng tatak po, pero alinea po, alaya po pala kita po yung lugar na po ng Atsing Hilda.
tinry kayo po yung ding number po. Lugod nga po gino, tuntong kayo po, may kaos ko maski na 10 oras na po. Pinutulutan nga pong gino, aliya po makapagserbisyo, magkusayan po, may kapagserbisyo ya po ngini. Maging blessing pa po, may kapagserbisyo ya mo rin po iya chingkora. Akakitiyo ko po siguro kayo side po, maski na po makatahimik po, mag-meditate ko po, sasawap ko mo rin po uling magkargo, uling masakit chapin po yung kaya katamang pili. Sabi natin po, itong mamuat po, nung madakal po bubot, yung mismong bubotan po, maging mayon. Itamo nga po, sana po mag-meditate o magkabang makaluklukya po yung pili. Uling, masakit po yung itong medium, uling, lalo na masakit niya po, katawan po, mismong laman. Kailaman po. Lugod nga po guni ay asasad niya po yung pamagserbisyo na. Yan po, sana po balang sabi na po yung batas pong ginawa tamo kanito, agong tamo, dudurot na po ngayon kung balang convention, aliwang medium, king balang center, kay bat yung medium kinimi po mismong sibol, metong yamo rin po. At about medium po, sabi ko nga po, yung maging delera o maging dalan tamo para maging convention po. In convention po kasi nung isipan nyo po, but po, sana po muna ya po yung pamisabi, bayo po yung medium ship ng ating larina na mali o larina na dapat na batas. At sana po yung convention tamo po parati ay sabi natin po, aliya po textuan, bagkus, pwede po, pitikya mo pong teksto, sabi natin yung sitas po, mamiyametong, pero ita pong, ikasulong na ning balang katao, kaya katamo ay mismong kongregasyon, ini po, sana po, agawa tamo po. Akalupan na po ning, sabi na, parati ning sasabihan ng bisin kayo ng sibol, balang uniform o po stop about uniform, sana po parating maka-uniforme, sabi natin po. At about naman po king medium mo rin po, ikami mo rin pong lugoding nga pong uling itang kay kami pong official medium, mintanay po aliwang bansa, Brother Raymond po, susubebeya pa po. Pero sabi natin po, uling abisya mo rin po, ikaming bundok po, uling dinganak po, anak la po, sabi natin po, mangailan lang mo rin pong kalinga ding mga tuwa. Kaya pin po, yung kasulong na ning metong medium, kung metong kang, sabi natin po, yung metong salitang, hindi ka makapamimigay ng wala sa'yo. Ang isang medium po, na official, ang mga matatandang medium, sa pagdidikil po nila, alam po nila paano nilang i-drive. Kung isa kang driver ng sasakyan, alam mo paano dumiskarte, paano ka magmaneho, paano ka mag-overtake. Sabi na po, yun ang mabibigay mo sa isang estudyante. Ganon din po, sana po sa mga matuwang medium po ngayon na ang mga kayanakan po, kami po ay nagkukan din po sana po subaybayan nyo ang mga kayanakan po ng bundok na medium na turo sa kanila kung paano mas itaas ang antas ng pagiging medium. Yun po, sana po mangyari po yun na sa inyong pagdalaw sa maski na sabi natin po, alos hali kayo po mo, alang mumunta pong medium masyado king kampo, mangulila kami po, kahit maski na ating kami medium. Pero tama po, yung kasusulong na ning kay katamunuan ay naglalarin, hindi po naglalasak. At ang paglalasak, sabi nga po ay kung isang merong kamalian, punan mo, huwag mo sirain. Ganun po. Ang isang, ngayon po, katulad po ngayon, medyo pasensya na po kayo about convention po. Maglambis ko mo po, karing manungkulan ng pong karing medium po. Uling
in life of change, sabi natin po, metong nga tao, tutuwaya tamo. Pero sabi natin po, karing ating ko pong gewa po kanita pong uling ating ko pong metong grupo pong liban po kanita pong kimbanda po, sabi na po, rekta na po, rambanda. Ating ko pong agawa pong sana po implement kini. Iya ko po kasi, sabi na po, biyasa na akong tigtig yung pamagbanda. Pero bayo ka mako, sabi na po ng pamunuan. Sana turo ka. Mas kinalaka ka niyan, bala mong atyo ka mo rin uling ating kang tirwanan. Makanitaya mo rin po sana mo rin balang medyo ang ini matuwag kayo naging sibol. Nung babalitaan ko po kasi ating pong anak atilduanan o pinointed po kung sinong gustong maging medium. At yun po, naging pwedeng maging posibilidad na maging medium. Yung pong mga medium po dito po na mga tuwa po, ay sana po, sabi po, kung naghihina po sila sa katawan ngayon, sulat o may kapag pong report kay kami. Next month na ako mo po siguro mag-report kaya ang financial report po. Babalik ko na po yung mesa po, katalan. Salamat po. Maya pa oras po. Kayo po malugod na pinga. Live po kasing mamunta. Siya na kayo po. Ala kami po ngayon. Siyang po na. Salamat po karing ban. Yan tayo tang making batas. Pong salamat pa si Bay May Poros po. Sakal pong salamat kareng nepo report nepo oras nepo. Siguro pong kikatamong dapat gawan nepo kening daratang pang Aldo nepo. Lalong-lalo na po kareng tamo pong ID nepo. Anya dapat talaga kasi katsula po rin kikatamong anungkulan nepo. Tatak. Pero siguro po rin kapatada at yung ini i-rely na po ka rin karelang kayabe ka rin. Kasi kailangan la po rin kaya nakan kareni. Reta kasing ID tamo, nepo, uli bayo na la, kailangan atila pong picture, nepo. Atila pong dinownload form nung no ka rin din kaya nakan kapdo po reta, watang kahit ipunan dala, isend do po keng katamong national, nepo. Kaya katamo pong kaya nakan keni, kawan dano po ang puwataring keng pamanatsad nepo. Ang magaling mo naman keng computer at imbundok siguro makain mo naman uling base balo na lang namang gawan. Ang problema kanini kaya namo itatak nepo uling nga lang may kipag-coordinate. Mag-send ko pong ito gagawan na nala naman pala. O ito po. May picture na ko po. Okay. Okay na po ito. Okay na la. Well, hindi kaya katama pong presidente keng FYS, PPC 5, Area 5, lakarano po, lalakarano po rin antikanining katama pong kailangan gawan, po. So wala ta na pong problema karetang ID nung makanano po yung kikatamong gawan, po. At yan pong daratang February 21, napin kapatad ka rin kayo nakan,
yung Sentro General, instead na muntata ka rin, muntata na kitang karelang Facebook ne, o no rin itang karelang kayang rin tamo manalbe, ne po. Akit tamo, makanano yung programa tamo king national, ne po. At timurin, ne po, ring kay katamong kapatid, lalong-lalo na po, dindamtala rin kay katamong mamuntukan. Hindi pong konbensyon na ini, anyapin din ang tala ang oras din bawat mamuntukan. Nung nanuang problemang atyuking karelang sentro, ang kanita yan po kay katamo, kabalo da po kay katamo, ang kanita tintamong agawang solusyon. Anyapin po magagawain kay katamong konbensyon. Samtala po rin kay katamong mamuntukan, mag-report la po nung nanuing status da po kay imbalang sentro na kailangan naman po tayo, na kailangan tala pong gawan ne po na nung retang solusyon saub tayo po ne po. So, basang ko po rin kay katamong, siguro po recap ko na laring kareng kay katamong ayat tatawli pa pala. Ito pa pong financial report na pala ning kay katamong Area 5 ne po. Basang ko niya mo po. Mag-report plan naman din kaya nakan. 352. So, rempong pera tamong linub, 114,820 ne po. Less expenses ne po. Reta pong miscellaneous, 2,850. Allowances ka rin kaya katamo pong medium ang pong clerk, 18,500 ay 13,000. Kasi sana na, akalingwang kayong mata ko. 13,500 ne po. Karen pong kakatamong pong buloy tamo karen kakatamong may ako kimbi 1,000 na po ne. Ay ne ko pa mo. Kalingwang kayong mata ko. Adiyang kahit. Hallelujah. So, in maintenance kareta pong 12,000. Kareng donation tamo po, kareng Centro Charge donation 30,000, anniversary 3,000, other expenses 1,670, at in total po expenses 69,020. So less tayo po yung kakatamong expenses ketang kakatamong total 114,820, less expenses 69,020 pesos. So rempong balansi tamo 45,800 la po reng balancing achuking kas on hananing kikat. At timurin po ing project tamo po kay King Sibol ne po. Gawa ko niya naman po itang financial report na po as of January 31 ngayon po, ngaldo ngayon ni. Ren pong income tamo, donation tamo from officers and members. Reta pong mami donasyon ne po. So, may ka-total pong 1,783,100 pesos ne po. Kaya po pinos ko no kitang kikatamong kareng donate. So, amounting to 2,383,000. Ne po. May gila pong 2,383,000 reta pong worth materials. Ne po. Reta may materialis. Renin pong donasyon. Ne po. Ken kikatamong Lance ating kopong binye donasyon kanita may kayong donasyon para keng Lance da rin kikatamong magobra ne po ren mintala keng kikatamong kapatid kata pong kasa tinggap na ning kikatang kapatid da presi season 34,000 lapu retang kasa binyeyo kaya ne po
At deta pong memye pong pamangan, in-estimate ko po, piklinawi ko la, may estimate ko po mga 47,655. Ne po. So, reta pong linob tamo baling donasyon kayong lunch and snacks, 75,000 po. Ne po. At din pong may nibatan kayong pondong tatalnanan ng kaya katamong treasurer ang po katang pamaskong andug. Ne po. Mag-upisa kitang year 2020, 2019. So, reng may nibatan kayong pondo na po ng local 639,514. So, rin kaya katamong in-estimate alinob kilob na ning kaya katamong pong project, kilob pining mapila na Adong Banua, ne po. 4,880,614. No po. So, atin tampong linob more or less 4 million. Kaya bela puret ang materialis. At yung kaya katamo pong expenses, kaya pong labor, ne po, karemong magobro, ela pa makayaberet ang sugu kareni, ne po, 1,072,400, ne po, may ka-labor tamo po. At ding materialis, ginastos tamo po, kaya katamo pong pagawang project, 3,238,798. At reta pong ginastos tamo po karen kaya katamong lunch, ang pong merienda, rin kaya katamong mag-volunteers, amount 140,946 la po. Total expenses 4,450,144. So less tala po karetang kaya katang linubaper ang pong worth of materials. 4,880,614 less expenses 4,452,144. So, in balance tamo po as of now, 428,470. Lapureng kaya katamong kasonahan ngini para ipituloy niya po yung kaya katamong project. So, rin kaya katamo pong kaya nakan. Paninay tayo po. Marimla po, ne? Kaya pa oras po, ya pumumunang payabot. Kaya nga rin niya lang susuport. So, kami pong kaya nakan kayang PYC Area 5 ngeni. Bayo pa man po yung pandemic, magkawang gawata na po. Ne po. Sabi natin po, charity begins at home. Kami pong kaya nakan kanita, kaya pong quarterly convention. Po ning kaya kaming convention, ning pamagaran mi kaming kaya nakan. Talan mila po, din kaya katamong makatwa. Siyempre po, may tigagal po yung obra mi kaming kaya nakan. Lalong-lalo na po, kamingan po, kaya nga po makapag-obra. Kaliwa, underage la po. At ikaming kaya nakan, mi din na pagkakataon, December, kaya pong paralan, no, makanan mila po gawan, din kaya kaming bakanit ang ating kaya pong maging malating programa. Kaya pin po ita isip ming po 46, lunch 50 pieces, and then ating pong paulida po rin sa upyo piabe tala po rin cash, ding nilob pong pera 63,140 pesos la po. And pong maging expenses mi 50,073.35 centavo. Kanya pong last year ating kaya pong mitatagan na perang 17,927 at ating kaya pong mitagan na perang 13,066. Kaya po, kami pong kaya nakangyang PYC 5 or Area 5, ating kaya pong total ng 30,993.75 centavos. Pauli na po ning Saupyo, makanya mila pong agagawa din kaya kami kung po sasabihan nyo na ikami po yung kaya kayong pag-asa, ikami kaya nakan, ikami pong kaya nakan, kaya pumikimot nung alakay pong ikayo pong kaya kami
Salamat po kareng kay katamong kainakan ne po. Kareng karelang programa ne po. Ne po rekaptana ne po. Reng kay katamo pong pisaw-pisaw ngini 8,575 la po. At deta pong bietamo ketang kay katamong kapatid o pengari 2,935. Siguro po gawan tanong saktong 8,000 po tareni kay 2,935 la po ne. Gawan tanong 1,000 sakto rin ni balang ilapugan sal. So dindamtala po rin kaya katamong mamuntukan din pong delanan na kaya katamong mamuntukan ne po rin medium da ne po ay medium ketikisibol uli nga lula po rin kayong sibol lula po rin medium da maka-schedule no kanya nanyalata na palang problema ne then kaya tatakay pamanadsad lula po taking dalan ne po first, second and third Sunday ne po. Ang fourth Sunday na kanya nilang sabi-sabi nung nino pa yung magbalik. So makanyan man ing kaya katamo pong kapatid kay ni Kimbundok itang karelang first Sunday uling telagada na ito. Okay mo wala naman problema diyan pamiyagnan kayo. Muntay sibol muntay bundok kineng first Sunday ne po. Okay. At keng tatak siguro makiagnanalakan ito nung lalo na retang itakatamo bangilista ne po. So ala na ko pong problema kanya ni kayong keng dalan ne po. Mamausaping ketang aldoing kaya katamo pong kapatid ala kanun datang medium kene ara ne po. Peki sabihin ko naman ding kapatid tamo nung ninoy available ketang panahon nito ala pong available niya anya pong last Sunday nakapunta naman po ayun naman po may ulila ket okay magpisa po kanyan keng puro merong duming sabi na itang kikatama po ang kapatid mga ilangan niya rin pong dalo ne po medim lalambagya so ito po at kasawab tamo pong ditak banting ayang dalawan de po at may kapag-donate may report siya po at nila pang 44,598 karing kasonhan at kasi po kaya tangal do may kapag-donate nila po keng sibol 177,000 la po ring donate the sentro kinik project. Kempong kendalan, ito po sinabi natin, ito pong problema. Ne po. Ini po batas siyang papalol na po ng kikatamong national. Ne po. O yung kikatamong distrito. Ing metong pong medium, naman pwedeng iyamong munta. Ne po. Na alayang kayabi opisyalis. Na lulusob ya po yung medium, alayang kayabi opisyalis. Ano pong buri ng sabyang kanita. So, hindi po metong yung batas na patupad na po ng kikatamong kapatiran. Anyapin po kasi rin medyo numisan. Magtampuya mo keng karelang sentro po tangkay. Yung mismo muntaya po ka rin aluwang sentro. Makanyan po yung linto problema. Anyapin po ngayon deng medium. Nung alaya pong kayabi manong kulang. Pero po buring di na oras. Uling numisan kasi yung metong medium. Tampuya ka rin opisyalis kitang metong sentro. Kay ba't muntaya ka rin aluwang sentro ka rin niya dikil. So ya po yung iwasan na po ng kikatamong pamunuan ito na kailangan na talagang tukita mo po kayong proseso ne po na kailangan atin niya pong kayabi manungkulan para dikil ya po kayong metong asin. So siguro po yung kikatamong kapatid okay naman na kaya na petong nangane pa uling tinukiya po keng kikatamong napalakad na ning kikatamong kapatiran. Napupudakal po salamat keng kikatamong mamuntukan keng dalan. At po, timur ining kikatamong pong mamuntukan keng bundok
So, uling pong dakala po ba yung medyo nginireng patadamo kayong bundok, retang anak, medyo pa seminar da ngini po gaganap no karing karegulan nya ing bundok bisat man may ko po yung matuarang medium pero uling pong may kapag provide na lang bayong medium manyapin mangulila yung bundok ngini ne po uling atin yang pa-train bayong medium ngini at kentatak makanyan mo rin po okay no manding medium na po ing ring kay katamong kapatad ne po na ala ng problema kanyang medium at nung halimbawa nung bisala pong ring kay katamong alawang sentro kanyan ne po basta ating sibula atin niya pong permanenteng medium numumunta ka rin nung ikayo po bisa kayong makignan na munta ka rin, okay mo po ita. Ne po. So, andiyan nga tani, pisabiyang kaya ng scheduling natin tanang sugradong mumuntang medium ka rin. Uling mamuntukan po kini, telagano po retang kini, miliwas-liwas la pong mumunta. So, ito po, dakal pong salamat. Ingaldo ngayon ni, na awa po. Opo, ito pala pang pa-announce ng Dara, ne po. Yan pong February 12, dapat 40 days na ning katamong pengaring. O ne, minubda niya mong para agawari pong itamo mayabi-yabi tamo, gewari pong Aldo Domingo ning kapulungang keti. Ang po ka rin katamong sentro. So, i-adjust siya po ka dyan. Na February 12 yung gawanda niya mo pong February 14. Hindi po. So, karinya po magawa itang 40 days na ning katamong pengari na magluto la po keni. Hindi po. Kenya po yung lunch. Kapin payag ka no pureng kapatid keng tatak pamanad sa dalan. Hindi po. Days na ning katamong pong pengari managkatla po na February 14 niya po atay tan Aldo sabat na ita sakto ya po. Aduang 14 niya po sakto yang Domingo ne po. Gawan di po keni ne po keni tintamo pong pulong keni po yung pagtuwan ne po. So ita po dakala salamat king katamo pong pamitipon ngini sana nanuman po yung daratang pagsubok king katamong biye lalong-lalo na dati da katamo pong gagabayan ding Banal Espiritu dati da katamo pong tuwanan anyapin sana palagi tamo pong manatiling matapat misasan mi itong king katamo ay po mayabak at ngayon po bayo tayo may kakawani, may tayong pong metong pasalamat. Alang kaya kaming Ginoo. Kung salamat pa grasya kaya kami garing Maya Pareti po sa mo po kaya ka mananti karagol din kaya kaming pamikasalay pa paran mo kami tanan mo po pa yung balang metong at metong sana lalo mo kayang dinan kabiyas babatan ikanan banting mo pa
po karing aldomi pang bukas, pagdasang ikaming anak mo, ala at sasalpan tayo, walan, lalo mo kaya sanang gabayan, at nabayan mo kami karing kaya kaming balang proyekto, kaming mangayap kapagnasan, kaming plano, dasang balumi po, lugod ka, anya makisabi kay po kay kan mo, ing balang metong at metong kay kami, makanyan mesa ng bayan, dinan mo king luga, pamikakatawan ikpa, nini, o alayman, at yuking kaadon mikika, nung atilang aman, ikpa, ing kaya kang may payang gamat bang may pis daman na reti nanumaning daman at yukaring kaming katawang piseng laman ing balang metong at metong patulutan mo king kaya kaming panawon mo rin so karining kaya kami pong danop rin ding volcano sana eno dala kay kami virus ipa kapam aking dake kareti pa kaming gagalo karing pangining mayari ning kay kaming pamitipon ikpa palangan sanang balang metong at metong kay dakal pong salamat, ila po ring mapilan ming karalong ang muna yung mag-ani yung gamang kingwak. Sibol Tagumpay Bie is now signing off.